Mar. Ei fílim ibár nam óiye de Hefazot Ruháingya Arkan Army. Ibá fílim toiyar óibo de Novembaror 10 tarík, 2025 or mazé. Zedún niki báiyainde muvi uwá lot faiba, fottí uggúa báiyainde ei muvi uwáre subscribe goríba ar share goríba, ar ibálla date diya giyé de ei date án monot rakíba. Hás goríyoré ei muvi ibá special añárar Arkan loiyóre relate goré ar ziín niki añárar Mog bagiye añáráre decóttu bair gorí diyé, ibá loiyóre related óde endilla muvi óibo. Onorá practical ehón ei title ókkol dehó de ín loi buzí faror onorá muvi ibá hondilla óibo de yían. Ek ek zone ek ek dhoilla goríyoré muvi solar, banar, kintu endilla goríyoré muvi ibá aññí aijjó honíkiye banaiyé de no dekí. Ótolla bóliyoré zedún niki murubbi óite, endilla gura fuain óite ar gura manúic óite, zedún niki mastor, daktor zedún asé, hár tabkar báiyainde ei muvi uwá saiyóre onoráttu Arkanot añára hondilla zulum goijjé, ar añáráttu keén goijjé, Arkanot añára hottá goijjé, ei muvi ibáttu onorá faiba. Ótolla bóliyoré ei muvi ibá aibó de, zibá niki upload óibo, ibá Real Voice of Arkan zibá channel asé, ibá, ibár fokkóttu uçí aibó. Onorá endilla muvi faito mone hoó de óile aró dhoilla bodhoilla bout muvi saiyó, ibáttu aró ibá beci hom óibo de yían aññí buzí. Yíanolla ibá aijjó onoráre theliyat diya zadde, ibá toiyar óde óile onorá buzí faribá, muvi hondilla de yían. Ótolla bóli, ibá arekka onorá zedin niki Novembaror 10 taríkka ei muvi uwáre onorá 10ta baze endilla start goríyoré, aññí onorálla bóliyoré, channelor nam ullek gorá zar, Real Voice of Arkan, tóile ibá zedún báiyain ókkol asó, endilla maiddome ze honó sisteme zanai doódde óile báiyain fottí ekzone sai faribó, ibár mazé nasó no táibo, ganó no táibo. Ibár mazé óilde añára Arkanore keén gorí loiyum, añára Arkanore keén gorí loiyum, ar añára future generation ókkole keén gorá foribó, ar ei muvi ibár mazé dekí faribó añárar gura gura fuain ókkole hondilla gorí acting goijjé de. Assalamu alaikum.